Vidéo n Xawda ikmer, ixarriqen iggin di dossier, ad awem-d-sseɛduɣ vidéo, ad is-tefwarjem d amezwar. Bac inni wa yessinen ca ad ssnen min iweqɛen. Mayemmi d ay-menɛen ixarriqen-a, tazzuɣ marra wid ay ḍeffaren, wid ay ttabaɛen, sekk tiwdan. Eggem tterjama, eggem tterjama s jamiɛ lluɣat. S tefransist, s tleymant, s Nurwij, s Danimark, s Swid, sekk bac manaya ad yaweḍ ɣar rexbar. Nihni teggen jjehd-nsen, sdurruyen-ayi, bac wa d ay-twirin bu ljarida d winat. Walakin rexbar-inu ad yaweḍ. Wa jiɣ rru'ya, qeɛdeɣ ɣar lqamar. U rru'ya n lqamar, rexbar-inu ad yaweḍ ɣar lɛalam ikmer bi idn lwaḥid laḥad. Necc qeddceɣ x Sidi Ṛebbi lɛalamin. Teggeɣ lasbab. OK, ad awem-d-sseɛduɣ rexxu vidéo, armi nejmeɛ tmenya di Xawda, ggin di dossier, billa qa ruḥen ɣar l'irhab. Tfarjem dayes di vidéo-ya, qqimet akidi, ar ɣa ikemmel, barak Llahu fikum. Tanit nɛam a sidi, mamec twaram da, aytma-inu iɛizzen, ggin xafi di dossier, qa tuɣa ssiwreɣ dayes, Xawda, ad t-id-ggeɣ, ad t-id-carḥeɣ mliḥ. Ggin di dossier, billa qa jemɛeɣ 300,000 uru, 160,000 uru, di ccher n 3, di ccher n 4, 2014. Truḥ ɣar Estados Islámicos, truḥ ɣar ddula lislamiyya, truḥ ɣar Daɛic. 300,000. Nɛam a sidi. U qqaren qa manaya qa-t ɣas x YouTube, qa itcejjaɛ, kda. Rexxu kulci ggin-t-id da, isin-d vidéo-nni, ggin 300,000, mosquée lweḥda, mosquée lweḥda, in Xawda, Allahu akbar, isin-d lɛunwan, wa ssetḥin wa ggin, isin-d durin. Dinni nɛam a sidi l'imam Si Lɛarbi, Si Mustafa Buharru, l'ax Yusef, d yinneɣni wa ssineɣ bu ismawen-nsen. Mamec twaram da, ggin ijj n ttezwir, urin dinni, ggin-as copier wa, ggin-as Photoshop. Ṭaha Siktawi. Mayemmi dinni ggin rexxu kenniw Ṭaha Siktawi, ggin-t-id billa qa yejmeɛ kidi tmenya dinni. Ṭaha Siktawi-nni ggin di dossier ɣari, qa yessawar x ljihad, qa ɣas ljemɛiyya, ɣas lmuhim, ssiwren xas aṭas. Ggin-t-id kidi, billa qa nejmeɛ tmenyat i Daɛic bac ad ay-sɣarqen zzayes. Netta wa t-mniɛen, aqa di barra, qa itegg ddurus, lxuṭab deg winat di Hulanda. Ggin-t-id di dossier akidi, billa qa yejmeɛ 300,000, kda, ak Ṭariq Cadliwi, Hulanda, Siktawi, buṭuṭa, kda, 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 kda. Netta wanita, mamec twaram da, 2013, i tuɣa di mesjid Lweḥda, tuɣa d rfqi. Armi nejmeɛ tmenya dinni i rɛid ameqqran, 15,000 uru, necc d Muḥemmed d Fuad, niwi-t i yujir n temɣarin, i tuɣa netta dinni, di 2013. Amma min d-ggin danita marra, di fuṭu-ta mamec twaram kulci, n 300,000 netta wa tuɣi dinni qaɛ. Wa din yeqqim qaɛ. Wa din yeǧǧi qaɛ. Netta mara twaram ttarix-nnes nican, mani nejmeɛ tmenyat, ttarix 2014, ccher 5. Wa din yeqqim qaɛ d rfqi. Qa yinni din yeḥḍan qa vidéo qa-t x YouTube, ad is-tefwarjem. Nejmeɛ 460,000, nejmeɛ 300,000, nejmeɛ 290,000. Vidéo-ta qa-yin dinni x YouTube. Wa din yeǧǧi qaɛ netta yejmeɛ kina. Wi zzaneɣ iẓẓuǧen nhar-nni di ṣala, mamec twaram qa ggiɣ xas winat d azeggwaɣ, l'imam Si Lɛarbi. Netta wa tuɣi ca dinni, tuɣa dinni l'ax Milud, qa mamec twaram di fuṭu-t, mara ssemɣabẓent, tuɣa dinni ljamaɛa n Xawda, amma l'imam Si Ṭaha Siktawi, wa tuɣi kineɣ dinni qaɛ. Inni kineɣ yeḥḍan marra, nihni ẓewwan, ẓar, ha. Ẓewwan, ggin dinni isem-nnes, ma zeɛma cek axmi qa di YouTube, qa nura Ṭaha Siktawi, qa-yin daranɣ di YouTube-nni, hiya Ṭaha Siktawi qa-t dinni. Qa-t dinni qa yejmeɛ kisen tmenyat, ca xezzaɣ mamec ggin i uxarriq-a. Mamec twaram danita Ṭaha Siktawi, tuɣa d rfqi di Mesjid Nnur, di 2013. I tuɣa d rfqi din. Amma armi nejmeɛ tmenyat i Mesjid Lweḥda, netta wa tuɣi ca dinni, iwdan marra ssnen manaya. OK. Tanitati, bac ad tessnem aṣḥab Xawda, qa menɛen-ay, ggin-ay di reḥbes, qa ssabab ameqqran qaɛ armi kenniw ɛawneɣ dinni di tmezyida-nwen. Ɛawneɣ kenniw, kenniw qaɛ ɛad trajiɣ ad ay-tɛawnem. Lmuḥami ɣas 20,000, d aya ma ɣas 20,000, bac ad teggem liɛlan ad di nhar ljumuɛa, qa l'ax Ṭariq qa yeḥdaj lmuḥami, qa yeḥdaj tmenyat, ad tjemɛem tmenyat di Mesjid Ssalam, Mesjid Lfatḥ, Mesjid Nnur. Kadalik ɛawed di tmezyida-nni n Jdid, mani jemɛeɣ ɛawed tmenyat, 355,000, mu'assasat Ssalam, Mani ǧǧan iwdan-nni i tuɣa da yeqqaren qa cek a memmi-tneɣ, cek qa zi jmaɛt-nneɣ. Wellah ya weddi, wellah ya weddi. Am wi teggen yaryazen, am wi teggen imsermen. Ad ssiwreɣ x Saɛid Aḥemri. Ad ssiwreɣ li'anna Saɛid Aḥemri aqa-t ɣari da di ddusi. Imɛawan akis n ura netta aqa-t ɣari s ddalil. Tuɣa ggiɣ-d rebɛaḍ n ladilla, aniɣ-d jdid. Aniɣ-d jdid billa Saɛid Aḥemri Xawda itemɛawan ak lkafirin x yimsermen. Bac marra ccabab di Xawda ad ssnen wanita billa waqa d acekkam, wanita ixeddem ak pulisiya. U s ddalil, ɣak ca n ḥajet ad dafɛed, dafeɛ. Dafeɛ, ha da c-d-ggeɣ ddalil, uca ad xzaɣ min ɣa tinid, min ɣa tessiwred. Kadalik ad ssiwreɣ x yict n tucara-nneɣ zi Amsterdam, qqarent-as Amal. Amal tanita lmujrima-ya, taceffart, tucara-nneɣ zi taddart 20000 uru. C tuɣa di reḥbes, netta tegga ixef-nnes qa d lmuḥamiya, wa ssineɣ rxu ma d lmuḥamiya nican, ma wa ǧi bu d lmuḥamiya. C tuɣa ɣari international lmuḥamiya. Zzayes umi netta qqan-ayi min dam d-yusa, cem kksen yiwwas nec ḥma wa teffɣeɣ ɣa barra. C tuɣa ɣari international lmuḥamiya. Walakin ladilla qa mujud, ad t-id-feḍḥeɣ, ad t-id-feḍḥeɣ ij ufeṭṭuḥ d ameqqran. S ladilla, s ddalil, s lḥujja. Tuɣa tas-d ɣa Biljik, tus-d ɣa yemma ca n tra tayemma. Tekca-s 3500, 4000, 3000. Tuɣa ticca-s tmenya, teqqar-as bac ad ssufɣeɣ Ṭariq zi reḥbes. Nec di reḥbes tuɣa teggeɣ-as n tilifun, qqareɣ-as lla ggem day-s ttiqa, qa tenni, qa mliḥ, qa mliḥ. Netta tuɣa tacara-nneɣ tmenyat, naṭer-d tmenyat, n ticca-s i nettat, tkessi-tent lmujrima, tenni wa yettsedḥin, tarwa inu qqimen s jjuɛ di Briṭanya, nettat tkessi tmenyat. Ad ssiwreɣ x Saɛid Aḥemri, ad ssiwreɣ x Amal. Mant lɛalaqa ɣari kis marra, d min tegga marra tceffart-a, li'anna tuɣa ssiwreɣ-as temɣart inu, a wem-d-ggeɣ vidyut marra s wadday, ad isent tefwarjem, Facebook inu d YouTube, ad tefwarjem min tuɣa tenna temɣart inu qaɛ x temɣart-a marra. Li'anna tanita ɛawed ixeṣṣa ad twafḍeḥ. Li'anna tanita neṣṣaba, taceffart. Tucara-nneɣ tmenyat 20000 uru. Tuɣa tas-d ar Biljik tkessi tmenyat, teqqar-as qa nec d lmuḥamiya, taca s yisem billa nettat d lmuḥamiya. U s ladilla. Ɣari ladilla li'anna ina mɛawanen ak pulisiya Hulanda. Mɛawanen akisen, rxu ad jebdeɣ kulci. Taremmant-nni ad tt-sduqqseɣ tekmer, bac ad ssnen yiwdan. Bac marra iwdan iǧǧan di Hulanda ad ssnen billa qa ina d icekkamen, ina tcekkmen, ina ttacan. Li'anna labud ad d-beyyneɣ ixarriqen-nsen s ddalil d lḥujja. Uki, ad wem-d-sseɛduɣ vidyu qa tuɣa ssiwreɣ xas x 300000-nni i da iggin di ddusi. Nec jemɛeɣ-tet i Xawda, ṣḥab Xawda ɛamayn sɣuyyuɣ xasen, ggin-ayi-d ccawahid. Ccawahid-nni turjmeɣ-tent ɣer tespanyult, wciɣ-tent i lmuḥami inu, Gonzalo Boya, bac ad ay-axun, ad ay-jjen, ad ɛeqbeɣ ɣer Biljik, nihni ɛad qa jjin-ayi da, teggen awar ak pulisiya Hulanda, ttasen-d ɣari di nhar n lɛid, bac ma zeɛma cek ad ay-sɛeṭṭan, bac ad ay-inin qa ɣak lqaḍiya nneɣni, bac imken ad ay-inin yallah tɛeqbeḍ ɣer Hulanda, qa wa zzun xak dinni d ḥac seqsan, qa wa d-rriɣ rexbar. Wa d-rriɣ rexbar tiwim-ayi ɣer Hulanda, ura ɣer Umirikan, ura ɣer Ccinwa. Mani texsem awim-ayi, awim-ayi. Qa nec aqqa-yi tabet. Aqqa-yi tabet. Qqaɣ-asen i ṣḥab Hulanda, i lmasajid marra mani tuɣa tɛawaneɣ, qa tɛawnem-ayi i kenniw. Tbeddem akidi, teggim-ayi lmuḥami, tessekkem-ayi-d tmenyat i kenniw. Cqa qqaɣ-awem min ɣari marra tɛawadeɣ. Sbedden-ayi tmenyat iḥenjan, Kindergeld sbedden-t. Wa ɣasen bu rḥeqq, lmuḥamiya di Biljik tenna-aneɣ manaya memnuɛ. Tarwa nwem qqaren di medrasa, tuɣa txeddasen-ten, i mayemmi ɣa sbedden? Nihni ggin amenni bac ad qqimeɣ s jjuɛ. Nec ɣari rḥeqq di lmitwal, ɣari ttijara, ɣari kulci. Rxu herceɣ. Atin ay zeggeɣ sdis, herceɣ, ɣari iḍbiben. Taḍbibt di Madrid, taḍbibt di Bruxelles, aḍbib di Antwerpen, aḍbib n reɛqer, aḍbib n yexsan. Lmitwal defɛeɣ-as kulci. Inna-yi awi-yaneɣ-d recwaɣeḍ n sbiṭarat n Biljik. Ruḥeɣ ɣer sbiṭarat n Biljik, ca n rebɛa n sbiṭarat. Ggiɣ-d recwaɣeḍ senni, wciɣ-asen. Nnan-ayi kulci in orden, raja. Qɛed trajiɣ. Qqaɣ-asen i ṣḥab Hulanda, mani tuɣa ɛawneɣ marra, qa mara tɛawnem-ayi i kenniw. Ɣawem raja. Mara wa d ay-tɛiwnem ca, marra, marra. Wallahi qa ǧǧiɣ-awem, wallah. Illa kenniw yesseqsa Sidi Ṛebbi lɛalamin xafi. Yawm lqiyama, ad awem-yini netta tuɣa ssekkmeɣ-as, yus-d iɛawen i kenniw, i kenniw, i kenniw. Itraɣa-d xaw rxu zi Madrid, inna-awem qa sbedden-ay tmenyat iḥenjan, sbedden-ay lmiṭwar, d iwdan i d ay-tɛawanen, waha sskan-ay-d min zi tɛiceɣ. Rxu tazzuɣ lmuḥami. Tazzuɣ lmuḥami di Hulanda, timezgida win mani tuɣa ṭṭaḥeɣ marra. Ma d ijj n tmezgida, ma d tnayen, ma d 10. Mbra leḥsab. Qqaɣ-asen marra iṣḥab timezgidawin. Wa ǧi bu ssawareɣ ak ṛṛayes n tmezgida, niɣ ak lmes'ulin, ak llejna. La, la, la. Ssawareɣ ak jmaɛet marra. Ṭariq ibn Ɛli yus-d ɣawem, iɛawen-ikenniw, ibedd akiwem. Teskettiw ɣari, teggim-ay tilifun. Ura necc rxu qa traɣiɣ-awem-d, qa qqaɣ-awem tazzuɣ lmuḥami di Hulanda. Muḥami niɣ tnayen niɣ tlata, bac iwdan-a xafi yetɛeddan, iwdan-a i d ay-iḍelmen, ad ay-wcen lḥeqq-inu. Qa necc wa ǧi qa tettaɣ ɣasen. Tmenyat jemɛen-ay-tent di Hulanda, Islam TV. A ten-yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi, a sen-yegg Ṛebbi lbaraka. Bellɛen-ay-tent, blukan-tent, bra ddalil, bra lḥujja. Walakin Ṛebbi lɛalamin aq-t kidi. Qqaɣ-asen i yinni i d ay-iḍeffaren marra, i lmutabiɛin d lmuḥibbin, d yinni i d ay-iteqqsen marra. Qqaɣ-asen iṣḥab timezgidawin mani ruḥeɣ marra. Tḥessem mliḥ, aqewwem min ɣari, ha? Tḥessem min ɣari, tḥessem min ɣari. إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. العزيز الحكيم جل في علاه. Aqewwem min ɣari. Necc d manaya i ɣaran. Ṛebbi lɛalamin inna-aneɣ: إن تنصروا الله ينصركم. Mara tenṣarem Allah, a kenniw yenṣar. Necc qa neṣṣaɣ Allah. Benniɣ timezgidawin di Madrid, lxuṭbat n lǧumuɛat, teggeɣ ddeɛwat, ɛawaneɣ imsermen, wis 10 n tmezgidawin rxu i d asen-bniɣ da di Madrid, zeg wami teffeɣ zi lḥebs. بفضل الله سبحانه وتعالى. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء. Ṛebbi lɛalamin iweffeq-ayi wis 10 n tmezgidawin. Necc qa teggeɣ min xafi. Teggeɣ kulci fi sabil llah. Ṭaḥeɣ s ṭumubil-inu, maẓut-inu, u tɛawaneɣ ticceɣ ɛad zɣari. Necc qa teggeɣ, netta iweɛɛed-aneɣ. Ṛebbi lɛalamin لا يخلف الميعاد. لا يخلف الله وعده. Ṛebbi inna-aneɣ nṣarem-ayi, a kenniw nṣar. Necc qa benniɣ-as timezgidawin, ḥaca, ḥaca ad ay-yejj s jjuɛ, ad ay-yejj mbra ca, ɛemmas. Ṛebbi lɛalamin itegg min yexs. Tmenyat ad d-asent zi Nurwij, zi Dinimark, zi Sswid, zi Liman, zi Hulanda, zi Spanya, zi Lmeɣrib, zi Iṭalya, zi Briṭanya. فعال لما يريد. Rxu, rhat-iw akidi mliḥ. بارك الله فيكم. A kenniw yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin, ad awem-yegg Ṛebbi lɛalamin lbaraka. Rxu traɣiɣ x mani tuɣa ruḥeɣ ɣa wuran, di Hulanda. Marra inni tuɣa d ay-ɛaḍen deg wuran, imurayen d tesratin. Qa ktar zi 1000 n wuran. U mara nniɣ 1000, qa ǧi bu qqaɣ-t-id wa. Kulci aq-t ɣari yura. Qqaɣ-asent marra i tesratin-nni tuɣa d ay-d-itqessasen biyiti zi Misra ɣa Hulanda. Qqaɣ-asen imurayen-nni i tuɣa d ay-d-itqessasen biyiti zi Misra ɣa Hulanda. Ṭariq ibn Ɛli tazzuɣ lmuḥami. Ccix swiɣ yaḍ qqneɣ, tazzuɣ lmuḥami di Hulanda. Ad negg lmuḥami ameqqran qaɛ ijehden, ad yejbed kulci manaya. Li'anna rxu bulisya Hulanda armi d-ssidfen ixef-nsen, d ijj n lɛizza, d ijj n nnaṣr min Allah. Li'anna bulisya n Spanya wa ufin min d ɣa jebden. 3 snin ɛla ḥal zeg wami d-teffeɣ zi lḥebs, necc teggeɣ-asen ddeɛwa da, jemmɛeɣ tmenyat, benniɣ timezgidawin, wa ufin min d ɣa jebden. U ḥren uzun. Rxu tazzuɣ lmuɛawana zi dduwal n Uṛupa. Ggin awar ak Hulanda, ak bulisya Hulanda, bac ad ten-ɛawnen, ad awin kupi tura nihni, aḥeqqa qa teggi ddiha, qa tenni ddiha, kda, tazzuɣ marra. Uran i d iḥḍar. Tisratin d imurayen. Qa nnumrawat n tilifunat-nwem aqqin ɣari marra. Tazzuɣ lmuḥami. Tazzuɣ ad ggeɣ lmuḥami di Hulanda, Lmuḥami ameqqran aṣebḥan qaɛ dinni, d wenni ɣa ixḍar ad ijbed lqaḍiyya n Ṭariq Ibn Ɛli, mayemmi ɣa ggen di ddusi tmenyat ruḥent ɣar l'irhab, nec tmenyat ruḥent ɣar Xawda. Ad sseɛduɣ ijj n vidéo, tfarrjem days vidéo d ameẓyan, a xas ggeɣ ttaɛliq. Tuɣa yewqeɛ ca umenɣi di Xawda ɣa umezwar uqeɛ. Armi tuɣa ttazzun ad bnan tamezgida, tfarrjem days, a xas ggeɣ ijj n ttaɛliq d ameẓyan. Hun cix varvay yuli nemen mut gaan naar daar bidden, sluiten vrijdag niet hier bidden. Mohammed Massaoudi uit Moordrecht is al sinds 74 in Nederland. In 97 richtten zijn geloofsgenoten de Marokkaans-islamitische moskeevereniging Assalam op, die in de wijk Oosterwei in Gouda een moskee bouwt. En meneer Massaoudi vindt het zeer belangrijk dat die moskee in die wijk, op die plaats, blijft bestaan, zodat alle mensen die aan die moskee gewend zijn, die moskee hebben opgericht, daar terecht kunnen. En dat die mensen ook te voet daar makkelijk naartoe kunnen. De vereniging, dus de leden, zijn de baas, totdat er plannen komen om met twee andere moskeeën samen te gaan op het terrein van de Prins Willem-Alexanderkazerne. Volgens Massaoudi is dat bestuursbesluit niet democratisch, dus illegaal. Massaoudi heeft besloten niet langer weg te kijken en zich niet langer te laten muilkorven. Hij heeft besloten de klok te luiden en de kat de bel aan te binden. Massaoudi en zijn medestanders willen niet toezien hoe hun vereniging en hoe hun moskee worden verkwanseld. De moskeevereniging zet Massaoudi in augustus buiten de deur, voor 5 jaar. De vereniging ziet hem als een eeuwige lastpost en gaat niet in op de discussie over de megamoskee. Het ging destijds in maart om overtredingen in de zin van bedreiging aan bestuursleden, moskeegangers, verbaal en non-verbaal. Hij verstoorde een aantal algemene ledenvergaderingen. Hij heeft geprobeerd het slot van het moskeegebouw te forceren. Ik denk dat hij als een lastige luis in de pels van dit bestuur is ervaren. Dat hij te veel ongemakkelijke vragen heeft gesteld en dat ze hem daarom liever kwijt dan rijk zijn. De moskeevereniging wil niet voor onze camera reageren. De rechter doet op 11 maart uitspraak of Massaoudi weer in de moskee moet worden toegelaten. Vidéo-ya i di tfarrjem, lɣaraḍ-inu zzayes, lxulaṣa min days qaɛ di vidéo, min rezzuɣ nec. Ɛemmi Muḥemmed Buɛecmani abarcan, armi tuɣa ttaḥeɣ ɣar Xawda ɣa umezwar uqeɛ. 15 sna zeg wami rexxu, d netta tuɣa kidi yeggaren ɣar ddeɛwa, ntaḥ ɣar qhawi, teggeɣ ddars di tmezgida, ntaḥ ɣar qhawi d kda. Mačči d wa d lmewḍuɛ-inu nec. Lmewḍuɛ-inu, armi mmenɣen win iggan lmuḥami, nneɣ iggan lmuḥami. Ca qqaɣ-asen i Mesjid Ssalam, Mesjid Ssalam di Xawda, ɛawneɣ kenniw. Vidéo qa ggiɣ, ssiwreɣ x Mesjid Ssalam aṭas, wa zemmaɣ ad ɛawdeɣ ɛawd i wawal. Mani teǧǧam ad teggem lmuḥami i Ṭariq Ibn Ɛli? Mani teǧǧam? Xmi tmenɣam deg wanjar-awem, teggem lmuḥami. Lmuḥami, tmenyat, ma kaync. Armi temmenɣem ɛawd ak Lwiḥda, ak Marzaq, d Muḥemmed Mesrur, d Saɛid Buqiyuɛ, kenniw teggim lmuḥami, nihni ggin lmuḥami. Tmenyat timeqqranin i tɣasṭam x manay-nni. Walakin Ṭariq Ibn Ɛli wa as-teggim bu lmuḥami, iɛawen-i kenniw, yebna-yawem tamezgida, tuɣa tgeɛɛdeɣ dɣawem, ttiseɣ dɣawem zi Briṭanya, beddeɣ akiwem. Wa tzemmam ad taḥem ɣar lmuḥami-nwem, ad as-tefcem ddusi, ad as-tinim a weddi a qwem, aqa-c Ṭariq Ibn Ɛli qa tuɣa yus-d ɣar-neɣ, iɛawen-aneɣ, ibedd akineɣ, qa ggin di ddusi, qa tmenyat ruḥent ɣar l'irhab. Ad tdafɛem x yixef-nwem, aṣḥab Xawda. Aṣḥab Xawda, qa rexxuɣ ar had Xawda yeqḍa, ssiwreɣ ɛawd ssiwreɣ. Kkiɣ-d d abrid waha, ggiɣ-d vidéo-ya, xmi tmenɣem deg wanjar-awem, teggem lmuḥamit. Walakin Ṭariq Ibn Ɛli wa as-teggim lmuḥami, ad tdafɛem x yixef-nwem, a ṣaḥbi, x yixef-nwem. Ggin-awem-d Xawda tekmer, ggin-d lmasajid-nwem di ddusi n l'irhab, wa tzemmam ad tessiwrem. Ha qwem, ha. Uca qa ssawareɣ, ha. Ssawareɣ, ttḥeṭiḥeɣ, lɛamama, ggwaɣ zzayes di lwesṭ n Madrid. Ma ɣa teggim ammu d tḥemqem ammu qaɛ d ccmayt, a ṣaḥbi? Wa tzemmam ad tessiwrem qa. Lmuhim, lqaḍiya-ya, yenna-c wenni yeɛdu-tt lweqt, ṣafi. Rexxu, mi xef ɣa ssiwreɣ, qqaɣ-asen i pulisiya n Hulanda, inni tazzun ad ayi-sseqsan, ɣawem ssu'alat, aruḥ seqsat iwdan ɣawem din di Hulanda, iwdan d imeqqranen mɣan. Ruḥ seqsat burgmister n Rotterdam, lɛumda n Rotterdam, Ssayid Aḥmed Abu Ṭalib, a t-yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin, ad as-yegg Ṛebbi lɛalamin lbaraka. Tuɣa ṭṭaḥeɣ ɣar Rotterdam, timezgidawin di Rotterdam marra. Mesjid Ssalam, Mesjid Ɛuthman, Mesjid Nnur, Mesjid Lhuda, aṭṭas n tmezgidawin. Timezgidawin n Hulanda, n Rotterdam marra. Armi tuɣa ɣasent ṭṭaḥeɣ, tuɣa tseqsan burgmister. Waǧi d ijj n ṛṛayes ura d tnayen i d ayi-t-innan. Nnan-ayi: a weddi qa nesseqsa xac lɛamil, lɛumda nneɣ Ssayid Aḥmed Abu Ṭalib, a t-yeḥfeḍ Ṛebbi, ad as-yegg Ṛebbi lbaraka, inna-aneɣ ad yas, mesmuḥ ad yas. Armi tuɣa di teggim lmacakil di 2014, 2015, tuɣa tseqsam, armi tuɣa tarzuɣ ad aseɣ di 2014 ɣa Xawda, lɛumda n Xawda inna-awem ad yas, maɛlic, waǧi bu d lmuckil. Lɛumda n Almere, tamɣart, ruḥeɣ dinni ɣa Almere, tenna-as nec wa ɣari bu lmuckil, wa dinni bu ca n lḥajet, a t-menɛeɣ wa d-itis. Lmes'ulin di tmezgidawin, Mesjid Nnur, timezgidawin n Rotterdam, Mesjid Abu Bakr, marra nnan-ayi: a weddi qa nesseqsa xak lɛamil, lɛumda, inna-aneɣ wenni ad yas, waǧi bu d lmuckil. Inna-as qa Ṭariq ibn Ɛali wenni ssneɣ, ssneɣ jeddi-s u nican, nec d Bni Sidar, Ssayid lmuḥtaram Aḥmed Abu Ṭalib, a t-yeḥfeḍ Ṛebbi lɛalamin, ura netta zi Bni Sidar. Ɛemmas ma yemneɛ-ayi x Rotterdam, u zi lḥeqq-nnes. Zi lḥeqq-nnes, maɛlik d asen-yenna i ṣḥab timezgidawin lla wa d-itis ca, a tiri nnan-ayi lla samḥ-aneɣ. Walakin netta, ma ca Allah xas, a t-yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin, ad as-yani Ṛebbi lɛalamin, a t-iweffeq Ṛebbi ɣa min iṣebḥen. Tuɣa yeqqar-asen ad yas. D amezwaru qa, min d awem ɣa iniɣ, ad nesḥess ɣa ijj n vidéo, tuɣa ssiwreɣ xas di 2013. Vidéo-ya i di ɣa tfwarjem, tuɣa usin-d lɛulama zi Misra, zi Lmeɣrib, zi Ssaɛudiya, ɣa Eindhoven, ɣa Merkez Lfurqan, tamezgida n ṣḥab ssunna, usin-d dinni lɛulama n ssunna, qqimen ssawaren din 3 iyyam niɣ d 4 iyyam, muhim deg ijj n lliqa, tamezgida tɛemma mi'at n yiwdan. Lɛulama sseqsan inni ǧǧan di tmezgida, nnan-as: a weddi ma ɣawem ca n yimsermen, aqqayen di lwaḍa'if timeqqranin, aqqayen di lḥukuma, aqqayen di ta, aqqayen di ta. Iwdan iǧǧan di tmezgida din, d lmes'ulin i tuɣa dinni, lfikra-nsen tuɣa nihni tfekkaren deg ixef-nsen waha, lfirqa nnajiya, neccin waha iǧǧa ntmettal lislam. Qqimen ssawaren, sqanen as walu kda, nihni teggen leḥsab inni ɣa ǧi ɛecman ṣafi, ayenni waha. Kkaɣ nec nniɣ-as: a Uderbuq, nniɣ Uderbuq. A Uderbuq ad ssiwreɣ, sriɣ-ac a ɛemmi Saɛid, sriɣ-ac. Menɛeɣ rbuq. Awa ḥa nẓa min inna Ṭariq nhar-nni. Ssiwreɣ x lɛamil, nniɣ-as qa ɣaneɣ da, lmuhim awa ad tfwarjem ḥsen. ثاني مدينة هنا في هولندا عمدتها مسلم، رجل مسلم متدين يصلي في المسجد. كذلك عندنا في بلجيكا أعرفه، هذا الرجل أعرفه شخصيا، أزوره وأذهب إلى بيته، جاري في المغرب وجاري في بلجيكا. عنده تسعة أبناء، تسعة أبناء. أي وظيفة تريد عنده في البيت، ثلاثة في الشرطة، محامي، يعني فيه ناس كلهم، حتى لا نفهم، في كثير من الشباب الحمد لله في بلجيكا، في أوروبا كلها، وصلوا يعني إلى أماكن عالية. الحمد لله. كيف وصلوا؟ كيف وصلوا؟ هذا هو السؤال. اجتهدوا. كيف اجتهدوا؟ علينا أن نشهد لهذا الدين العظيم شهادة عملية كما شهدنا له شهادة قولية. أريد من جميع المسلمين، لا أريد منهم يعني أن كل مسلم يرتقي المنبر ويخطب أو محاضرات. أريد كل مسلم في وظيفته، المعلم في المدرسة، الطبيب في المستشفى، الفلاح في فلاحته، كل المسلمين يقوم بوظيفته. المساجد في أوروبا كلها من بناها؟ المسلمين، التجار، ليس sociale dienst. جيد. Sociale dienst أرفورو تأكل وتشرب فقط، لا تبني ولا تعمل أي شيء. الحمد لله المسلمين في أوروبا عملوا أشياء كثيرة الحمد لله. جيد، بارك الله فيك. Muhim, aytma iɛizzen, mamec tesram i vidéo-ya, min nniɣ qa di vidéo-ya di 2013. Mamec tuɣa ssawareɣ, lkalam-inu nec mamec. Ida ɣasen-d-inni lɛumda n Rotterdam, billa qa ɣaneɣ iwdan d imsermen, iwḍen ɣer lwaḍa'if timeqqranin, kda, kda, kda. Billahi ɛalaykum. Inni i ɣa teǧǧa lfikra n l'irhab, inni i ɣa teǧǧa lfikra n lmutaṭarrifin, lmutacddidin. Ḥesben Aḥmed Ubuṭalib d amesrem, nihni? Nihni wa t-ḥesben bu d amesrem qa. Tkeffaren-t. Ssayid Aḥmed Abu Ṭalib, a t-yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin, a s-yegg Ṛebbi lɛamr lbaraka, ijj umaḥḍar deg ijj tmezgida, tuɣa njemmeɛ tmenyat, deg ijj tmezgida di Rotterdam. Mani aqa-t x YouTube, aqa-t di Facebook, aqa-t di vidéos. Nɛam a sidi, tuɣa negga live, tuɣa yeqqim zzati الأخ سعيد المسؤول السابق di مسجد أبي بكر، أبو بكر، مسجد di Rotterdam. Ura netta tuɣa takinna njemmeɛ tmenyat i مسجد النور di Rotterdam. Lmuhim, أثناء الجمع, armi tuɣa njemmeɛ, nessawar, negga live d kda, isekk-as-d WhatsApp, niɣ igga-as-d audio wa ssineɣ, inna-s ad ṣeddqeɣ tmenyat i tmezgida, lɛumda n Rotterdam, Ssayid Aḥmed Abu Ṭalib, a t-yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin, inna-s ini-as i lax ddaɛiya Ṭariq ibn Ɛli, a kid-ig dduɛa. Armi d t-inna lax Saɛid, farḥeɣ ijj n tefraḥt, ma ca Allah, lɛumda itfurruj dayen ura netta, itṣeddaq ura netta i tmezgida, bismillah, ma ca Allah. U marra timezgidawin di Rotterdam, illa iṣeddeq daysent, illa igga daysen rxar, illa iɛawen ura netta. Qqimeɣ teggeɣ akis dduɛa. Teggeɣ akis dduɛa, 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 kulci manaya di tmezgida di Rotterdam, i lɛumda n Rotterdam, Ssayid Aḥmed Abu Ṭalib. بالله عليكم. Mara nec mutaceddid, mutaṭarrif, u nec zi Bni Sidar, netta zi Bni Sidar. Maɛlik da yessen nec cwayt waha, ad ijj ad as-ɣar temdint-nnes. Sḥessem min iqqar netta x l'irhabiyin, Ssayid Aḥmed Abu Ṭalib. Sḥessem netta min iqqar. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aytma inu ɛizzen, a kenniw iḥfeḍ Ṛebbi marra. Ad awen igg Ṛebbi lɛamr lbaraka, aryaz, tamɣart, ameẓyan, ameqqran, di ddunect marra. Vidéo-ya ɣa ggeɣ, ad awen-beyyneɣ dayes mayemmi da imenɛen. Mayemmi da imenɛen di Briṭanya, ggin-ayi di leḥbes, ɛanna-yi aɛmud, tuɣa ttarzun ad ayi-nɣen, mayemmi, waarom, pourqué, pourquoi, why, mayemmi, mayemmi. D amezwar ixeṣṣ ad tessnem, ddeɛwa tuɣa teggeɣ, ddeɛwa basiṭa, awar-inu, awar basiṭ, wa ǧi bu ca n lɛalem d ameqqran niɣ ca n lḥajet. La, la, la. Ddeɛwa-inu basiṭa. Walakin tuyuɛ, tuyuɛ deg iwdan, tiweḍ ɣar iwdan mɣan. Ileɛɛaben n tcamma, pulisiya, iwdan iḥekmen, iwdan yeɣrin, iwdan ɣa ǧǧa imucan d imeqqranen di Uṛupa. Bac wa xawem ṭṭewwileɣ ca, ad awem-d-sseɛduɣ vidéo-ya, i di ɣa tfwarjem rxu, giɣ-d dayes 10, باق 1، باق 2، باق 3، ar 10. Giɣ-d rebɛaḍ n yiwdan, ɣarsen ij lqima temɣar, di Hulanda, di Nurwij, deg Uliman. Ḥedd ddeɛwa-inu tiweḍ ɣars, ḥedd idafeɛ xafi, ḥedd yessiwer xafi. Fa iwdan axmi ten ɣa ẓan, ad ẓan ij n lḥajet ɛajib. Mamec igga wanita i teqqam d l'irhab, netta tuɣa ɣars lɛalaqa akina, ḥedd iqqar-as egg akidi dduɛa, ḥedd itfurruj dayes, ḥedd ittabbaɛ-it. Sseɛduɣ-awem-d bi ɣar rebɛaḍ n llaqaṭat waha. Amma mara kkaɣ ssiwreɣ aṭas, uran, tuɣa ɛerḍen-ayi iwdan, mamec igga iwdan-a, ca d pulisiya, ca d aḍbib, ca ixeddem di lḥukuma. Lmuhim, l'aɛda n lislam, nihni qa ḥeṭṭen, xezzaren kulci, ḍḍalimin, traqaben kulci. بالله عليكم, ad tafed bnadem iṭaḥ ɣar temdint, lmital, ad awiɣ ij lmital zi ṭṭarf. Qa rxu marra ruḥeɣ ɣarsen. Ad ssiwreɣ x Frankfurt. Frankfurt, ruḥeɣ ɣars di 2013 u 2014, 2015, 2012, 2013. Ca n sebɛa imuren ṭṭaḥeɣ dinni. Timezgidawin i ɣarsen di Frankfurt, imken tuɣa ḥesbeɣ imken ca 15, niɣ ktar. Timezgidawin, mkul tamezgida, mant lfikr i ɣarsen, mant ljuhd i teggen. Ca ɣa tafed l'ixwan lmuslimin, ca lɛadl wal-iḥsan, ca n ṣḥab ttebliɣ, ca isalafiyen. Mkul tamezgida man win ad iɣar. Walakin Ṭariq ibn Ɛali iṭaḥ ɣarsen marra. سبحانك ربنا ما أعظمك. Ca ḥseb Majorca, Tenerife, Hulanda. Hulanda timzidawin, hawi ma yeddic n ddaɛiya, iṭaḥ ɣar-sen marra. Iṭaḥ lmital ɣar ssalafiyin. Iṭaḥ lmital ɣar ṣṣufiyin. Iṭaḥ lmital ɣar ṣḥab ttebliɣ. Iṭaḥ ɣar iwdan ɛadi. بالله عليكم. Fa d manaya d wa d ssabab i zi da imenɛen. Lmuhim, tfarjm di vidéo, mkur vidéo, mkur ijjen i ɣa tẓarm di vidéo-ya, a xas ssiwreɣ weḥd-s, d mant lɛalaqa ɣar-i kis, d min din jarida kis, d mayemmi t-id-ggiɣ di vidéo. بس كده يا مؤمن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أي مدينة أوروبية أخرى أو في أي مدينة أخرى في العالم. فلا ننسى أن قبل باريس تم إعدام أكثر من 100 طفل في باكستان، وذنبهم أنهم أطفال لجنود في الجيش الباكستاني. Mamec twaram a aytma iɛizzen vidéo-ya n Ssayed Aḥmed Abu Ṭaleb, mamec issawar x l'irhabiyin, d lmutaceddidin, d lmutaṭarrifin. Nec a ɣar-i yiri lfikra n l'irhab, n ttaṭarruf, ad ijj ad aseɣ ɣar temdint-nnes ad ggeɣ ddeɛwa? بالله عليكم, ad yiri manaya? Ɛemmas ad yiri manaya. Wa yettemkin qaɛ. Rxu, qqaɣ-asen i polisiya n Hulanda, wa teẓrim bu aleɛɛab n tcamma-nni. Aleɛɛab n tcamma, Ssi Nureddin Amrabeḍ, a t-yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi, di s-igga Ṛebbi lbaraka, ad igga Ṛebbi lbaraka di temɣart-nnes, di tarwa-nnes, di lwalidin-nnes, di lajdad-nnes. Ya Ṛebbi ḥfeḍ-it, ya Ṛebbi gg dis lbaraka. Wa teẓrim bu vidéo-nni uleɛɛab n tcamma, ad awem-d-sseɛduɣ rebɛaḍ n llaqaṭat, ad tfarjm waha. Lianna ddeɛwa-inu tiweḍ ɣar ileɛɛaben, tiweḍ ɣar inni tɣennjen, tiweḍ ɣar burgmister, tiweḍ ɣar polisiya, tiweḍ ɣar iwdan iǧǧan di lḥukuma. Uca tɛezzum ddeɛwa-nni wa tikwit. Qa ddeɛwa n lislam, ddeɛwa n ṛṛeḥmet, ddeɛwa n ssalam. Ntɛezzu iwdan ad ɛicen di lehna, ad ɛicen di ssalam. Ɛercin wa ǧi bu d lmutaṭarrifin, wa ǧi bu d lmutaceddidin. Wa lislam-nneɣ, lislam ddin n ṛṛeḥmet. Wa teẓrim ca di vidéo-nni ggiɣ qber-nni. Awa ḥna ja nẓar ijj n vidéo. Laptop daar? Kunnen we ook nog een beetje grappen maken? إن شاء الله. Weet je wie hier ook goed in was, mashallah? Tarek Ibn Ali. Die was, mashallah, die was echt goed in. Ssiwer cwiya tamaziɣt, ssiwer cwiya tamaziɣt. Dduɛa fuq mdunufni. Wa gas dduɛa Tarek Ibn Ali. Netta d uma-s. Heb je zijn dingen of niet? Nee, ik heb zijn nummer niet, misschien. Anders kunnen we deze, misschien kan iemand hem taggen op Facebook. Tag op Facebook, tag Tarek Ibn Ali. Of zijn broer. لا، معليش، لا، لا، Tarek die slaapt niet. Nee, Tarek, mashallah, Laylatul Qadr, ja. We moeten inderdaad, ik vind het goed, akhi, dat jij hem hebt. Tarek Ibn Ali is mijn favoriet. Ja, ik vind het goed, akhi, dat je het hebt aangehaald. Ja. Want Tarek Ibn Ali was wel een van de eerste in Nederland, België, eigenlijk over heel Europa, die zich heeft ingezet voor de bouw van moskeeën. Ja. Die nachtenlang. Ijj uleɛɛab n tcamma idafeɛ xafi meskin, igga kidi dduɛa, Ssi Nureddin Amrabeḍ. Itɛic di Hulanda, itirar tcamma di Ssaɛudiya. اللهم بارك فيه، اللهم احفظه. Ya Ṛebbi ḥfeḍ-it. Ya Ṛebbi gg dis lbaraka. Ya Ṛebbi sreḥ-as tarwa-nnes. Ya Ṛebbi sreḥ-as tamɣart-nnes. Ya Ṛebbi ḥfeḍ-it. Ya Ṛebbi mamec xafi idafeɛ, mamec kidi igga dduɛa, ya Ṛebbi ṣṣar-it di ddunya d laxira. Ya Ṛebbi gg dis lbaraka. Ya Ṛebbi ḥfeḍ-it. Ya Ṛebbi snejjeḥ-it. Ya Ṛebbi gg-it d lqudwa i ccabab. يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Vidéo-ya rami t-ẓriɣ ɣa umezwar, isekka-t-id ijjen zi Hawzen, ruɣ, ruɣ akis. Aleɛɛab n tcamma, Ssi Nureddin Amrabeḍ, ya Ṛebbi ḥfeḍ-it, ya Ṛebbi gg dis lbaraka, ya Ṛebbi tarḍit x lwalidin-nnes, ya Ṛebbi tarḍit x yemma-s i t-yarebban, d baba-s i t-yarebban. Ya Ṛebbi ḥfeḍ-iten, ḥeṭṭaɣ akis msakin, bda ɛerḍen-ayi ɣar fictit-nsen, ɣar wurar-nsen, tuɣa ɛerḍen-ayi di ɛam-a, di ccher n 6, nhar n 19/6/2021. Wa ɛecti bca jjin iɛaddan i ḍḍalimun. Tuɣa ɣari ɣana a ɣas naḥeɣ, akis neḥḍaɣ deg wurar-nsen, walakin wa ḥḍaɣ ca. Aleɛɛab n tcamma idafeɛ xafi. Di tǧirt n 27, inna-asen ggem akis dduɛa ak Ṭariq Ibn Ɛali. Lax-nni umi qqaren Fuad Abu Ḥafṣ, nec netta d ijj n lax nneɣni, i tuɣa iruḥen ɣar Turkya, nfaq iḥuriyen. Lmuhim, ad d-rniɣ ijj n vidéo nneɣni ɛawed n Ssi Nureddin Amrabeḍ, a t-yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin, ad as-yegg Ṛebbi lɛalamin lbaraka. العم ضينا. السلام. هاكا السي عبد الله، صاحبنا. طارق. تبارك الله عليك. الله أكبر. شوف في الكاميرا. هذه مبروكة هذه. تبارك الله عليك. فايت العزيز ديالي، فايت، اللهم يا ربي يحفظك. والله يا الحبيب ديالي، الله اللي شاهد. الله يفرج علينا. Aytma inu iɛizzen, vidéo-ya ad awem-d-ggeɣ link-nnes s wadday, ad as-tefwarjem marra, mamec tuɣa nessawar nec d Si Nureddin Amrabeḍ di WhatsApp, nessawar, netta tuɣa di Mesjid Ssalam di Naarden, tuɣa jemmɛen dinni tmenyat, ɛawed tɛawanen, meskin nebda yetɛawan timezgidawin, ya Rebbi iḥfeḍ-it, ya Rebbi yeg deg-s lbaraka, nessawar s WhatsApp. Vidéo deg-s 17 minutes, wa zemmaɣ ad awem-t-id-sseɛduɣ direct deg win di live rxu, walakin ad awem-ggeɣ link-nnes s wadday, ad as-ggeɣ Ṭariq Ibn Ɛli ak Nureddin, ak Si Nureddin Amrabeḍ. Ad as-tefwarjem, 17 minutes, min dinni nniɣ marra. Ad aniɣ ijj n vidéo nneɣni kadalik n Si Nureddin Amrabeḍ, ad t-yeḥfeḍ Sidi Rebbi lɛalamin, ad as-yegg Rebbi lɛalamin lbaraka. Et je sais. Wala ta ṭumubil. Ikim ɣas wala tut. Yallah, si ṭumubil, naqec tawrit, bac aceqqar. Bedd, bedd a Ayman, bedd, bedd, bedd. Gas tɛizzit ula ɛabd camma, gas tɛizzit, gas muḥ, gas kus. Afa. Tḥess mliḥ. Nebda tgakis dduɛa. Aqcic tɣac ṭumubil. Ṣafi? Allah yeṣleḥ. Cti. Ci ḥfeḍ Sidi Rebbi. Maɛlic. Mec ad menɛeɣ. Sdwar yima, gma zda muḥ, sna muḥ, aqcic. Akken yeḥfeḍ Rebbi lɛalamin, in ca Allah. Ya Rebbi ccabab, ya Rebbi gris lbaraka. Swa mliḥ. Ya Rebbi serreḥ-iten, ya Rebbi ḥfeḍ-iten. Ammu yettazzuɣ di ccabab, win yeǧǧan d pulisiya, win yeǧǧan d leɛɛab n tcamma, win iteggen ay lḥaǧa taṣebḥant, ad yiri di tmezgida. Smu ifaḥen lxu aṭas, smu ifaḥen da aṭas lxu, aqc baba-s umraḍ. Ma wahmel, ma mcaḥ bac lḥal. Teqqar-as mmi di tmezgida, tedɛan akis. Wallah, qed gis nniɛma temɣar, xu, yeqqar-as lḥemdulillah ya Rebbi, mmi qed di tmezgida, ak jmaɛet, itegg lxawra netta yetṣeddeq. Fa cḥal ccabab aqqin di barra. Ac yeḥfeḍ Sidi Rebbi. Cḥal ṣɣir? Thenni, ya mani ɣa tawḍni. Ad tnejt aneggarut. Ruḥ, ac yeḥfeḍ Sidi Rebbi, ɛafak, Allah yeṣleḥ. Ruḥ. Ma txeṣṣeḍ lxu ma tiwecca. Ruḥ, ruḥ. Ruḥ, la carte. Zid. 450. Qqaɣ-asen, inni ɣa ǧǧa iɛecman, inni ɣa ǧǧa iɛecman d ssunna, fa ddeɛwa wa tiḥbu s wawar waha. Lmuɛamala, lmuɛamala. Qa teẓrim, aleɛɛab n tcamma, darɛeɣ-as i ujeǧǧif. Ccab nneɣni ɛawed Bilal, darɛeɣ-as i ujeǧǧif. S lmuɛamala-nni, tadfed ɣa wur-nsen, awar-nnec itadef ɣa wur-nsen. Min d ac-d-iteffɣen zeg wur, itaḥ ɣa wurawen-nsen, ura d nihni. Fa marra wenni ɣa iggen ddeɛwa, mara wa ɣa-k bu ttawaḍuɛ, mara wa ɣa-k bu lḥikma, mara wa tessiwired bu ak yiwdan s reɛqer, aqum d aleɛɛab n tcamma. Waxxa s uɛecma-inu, ssunna d kda, darɛeɣ-as i ujeǧǧif. Wenneɣni ɛawed amenni, lianna ddeɛwa am wi tegga, ddeɛwa tegga tij lḥikma temɣar, awar-nnec ad yaweḍ mani ma. Lmuhim, ya aytma inu iɛizzen, akken yeḥfeḍ Sidi Rebbi lɛalamin, qqaɣ-asen i pulisiya n Hulanda, vidyuwat-a ma wa ten-teẓrim cani. Wa teẓrim ca vidyuwat-a. Qa din ɛad aṭas i dinni. Lmuhim rxu, min ɣa ggeɣ bac wa xum ṭwileɣ ca aṭas, mamec twaram, ya aytma inu iɛizzen, fuṭu-ya, i d-ɣa sseɛduɣ rxu.